Pathen a kingai jing insung chu, khangtou intin macha jing ding, hao le vai jeh a lungkham lou ding, kipana pen insung lom chu ahi. Inchen boicha jeh in lhasam hih in, hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei tham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Sopi nangma vang chingthei jingin, nangma thahatna song hih in, Pathen thahatna chu song inlang, taona lamin insung chu lamkai jing. Inchen boicha jeh in lhasam hih in, hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei tham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Pathen Lhagao Theng chenna in chu, leiset a jong van mel a, Satan vaihomna insung vang chu, gimgentheina kidouna adim e. Inchen boicha jeh in lhasam hih in, hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei tham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Pathen a kingai jing insung chu, khangtou intin macha jing ding, hao le vai jeh a lungkham lou ding, kipana pen insung lom chu ahi. Inchen boicha jeh in lhasam hih in, hao thei jeh in jong kiletsah hih in. Na nei tham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Tunia hi nulam lasa thei, chutah le entertainment bol thei, amaho jouse jong chu koima kiphalom lou hi lai a, akho ai le, hiche lai mun lo dinga chu kahin tep hin tin khatna a, nina a, Vajingai nulam ho, chutah le Hiljang a, tah le Joljam a nulam ijat ham khat chu lasa them aumin, Tuijang a jong chu khat kisei ahin. Amin chu kaga lah ahin, hiche jouse jong hi no mobile le jou le kiphalom lou hi la nong kikou diu hi. Tuijang a kona hi Naotheng akitin chanu te hile kilom in kahet khel lou le. Chule Linda um am lai ahi. Akhoh le langa me bol la ho boi hin nalai intin. Abana, Hiljang a kona Nu Nemlen um am? Umlou na. Amaho jouse jong hi langa hi, ipi ham me bolna langa khu kisalel nalai hiuvin tin. Akhoh le second session a hung kou thei nalai hin tin. Nu lam ho hi ikimu kha behseh lou ahin. Hia chu amasapen in, ikoma ho toh ga kichibai soh kei ta diu te. Ikoma ho ijat ive ho toh ga kichibai soh kei ta diu te. La chomcha khat sao te o. Sao lou. Nang nahung jeh in anom chom e. Sa hi ti o. Ale. Nang nahung jeh in anom chom e. Nang nahung jeh in anom chom e. Nang nahung jeh in anom chom e. Jesu. Phat pat homtu chu kei kahung hitan, thuching chu nulam pa aumtan. Tuin jaila oi ding, amasapen in, program dungjuiyin chalha tau hitin, nulam ST Chongboi Haokip. Ama chun, vahchoi la special number chu, ST Chongboi a konin kangailhau te, program ipat uva hitan. In mailama um ho jouse jong lungset tah in, nulam Suthang, naja ahile lungset tah in program kipan ahitai, hung lut tauvin. Pathen a lunglha lou beh a inchen sem thei dingin kanulam chanpi ho jouse kahin temin, chuteng lhonin, Pathen a kingai jing insung ti la chu hin sa inge. Abana cheu tin, tun kipatna tao, thangvah taona, nulam Pastor N Tuboi, ama chu aphat in kilah ta le kipa um in ti. Bible mun khat mun ni, tuni program ho jouse u landohna dingin, simdoh ing kating. Psalm 111 na chun, Vahchoi in Pakai, mi lungdih kiloina khopi sunga kalungthim pumpia Pakai kathangvah ding ahi, ati ne. Aban kit na chun, First Corinth bung 10, chang 31 na chun, chuti ahi jeh chun, naneh jong uleh, nadon jong uleh, nabol jouseu, Pathen loupina dingin, ding jengin bol un. Pathen a thu isim u phattheiboh peh tauhen. Pathen loupina dingin tuni hiche asagi vei channa Khongsai nulam kikhopna hi, Pa le Chapa chule Lhagao Theng minin kalhandoh in ahi. Taona hin nei ing kate. Hingjing Pathen Pakai ngailutna dim tuni damna pha neipeuvin. Program kana gonte ho nangma in neiumpiuvin, lamkai ho ahin, mipite ahin, neiumpiuvin, kalah uva boina imacha umlou hela. Tunia hiche ka program gonte ho hi amun le phat tah a ka program te ho pan thei ta dinga, nangma mipite ho ahin, lamkaite ho ahin, kabonchauva neipuikhom tah jeh uvin kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Nathu a kasimdoh banga ka Pathen, kabol katoh ho jouse hi nangma loupina hijo dingin nakoma kataovun ahi. Kaphat ho jouse nangma nakhut in neivohpeh uvin lang, nilhah lam tengle kaphat ho jouse le ka program ho jouse chai a damsel a inlama kile kit thei dingin, nangman hiche kakiloikhomna sung uva hin nalhagao a neivop ding uvin, ka Pakai u Jesu Christa minin kataovun ahi. Amen. Ti kit u hitin, special number khat ga jep lut u hitin, Golhang Naothang Tonjang. Pathen vahchoina dingin Mary Vaiphei nasah Nang le Kei Lunggel ti la chu hin sang. Buhsi nang eiha bol thimin Pathen mina ina kihet them diu. Lunggil a kangaito le, kahinkho che dan hi o, senlai khankho che jouvin, ijakai ahung kikhel, dolna chunga twi vei bang, jingmei lom kitol mang bang, hoithonan mang taponge, tin kagel kasepi e. Dong hoi mel hoi pen jong chu, nikhat le hung chul in, genthei te dia jing ni no, solam a hung so nante, na it pen le ngai pen jong, chomlouva hung mol loi ding, i nung kikhom tho sangin, damlai ngailut apha jo. Nang le kei lunggel hi Pakai gon hilou. Thil kigong jouse kipanan jui dih lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Thimi lam jing jongle chun, leng Jesu na ngeilou le, na bol jouse pan na bei, Solomon in asei e, na chan chunga lung-oi in, Pakai lunglam ho Pakai hi, jabolna le haona bul. Nang le kei lunggel hi Pakai gon hilou. Thil kigong jouse hi phatnan jui deh lou. Asan dan thil hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Nang le kei lunggel hi Pakai gon hilou. Thil kigong jouse hi phatnan jui deh lou. Asan dan thil hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Asan dan thil hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Kakipah e, Pathen loupina chang hen. Khongsai nulam kiloikhom Phailen Unit in aphat chung kilut tale. Kipa um inte. Amasan, hun hoitah mai eihun pia, jia gola nulam kiloikhomte ho kimukhomto thei dinga, sak le thanga nai gamla eihun puikhom i Pa Pathen kiangin amasan kipak thu kavak zuk gen masak pen hihen la. Tuni hi Thadou pao le kathiam a, Thadou pao a gen di tamlou cha le ahi, ti kakiginna ahi. Ahiziakin nulam OB Program Making Committee te khan kamin bana khan Vaiphei ahap khel ziak uhin Vaiphei pao chu alou theilou a gen ding angai e, tia Vaiphei pao a hung gen ding kahi. Ole, program sem hi ahaksa mama jeng a, hilele kaginchat sangin, jia i thupi, nulamte lengan, Sijol a sialte ho hi lengan akile kui ati. Jia keiu Vaiphei upaten le ala gen u. Anao sagina ahin ti chu. Sial tamtak hung khom jeng le lengan, jia api anao sagina tianga khan, Sijol a hin akile heu heu ui, ti hi kingainatna ahi. Jia gola hung khomte jouse hi, tuni hin, tu conductor in agen taksa golin, Phailen Unit a chairman, kei Haoginlian Vaiphei in, OB te thasang ahin, liamna, vaidonna hun bolin, i Pa Pathen minin chibai, ngainatna chibai kahun buk ahi. Tampi tak kagen uta, hilele, loi upate hin, sao bek khan la ti hi da hiuva, liamna thucha kiti hi tam va gen thei le hilou ahi ziakin, jia chan a chu hung kichai mai ding ahi a, jia i thupi, i tah gol u ahi, Sijol a i nulam chauva hi, kingaina tak mai a khang hung che tou te hoi le, kilia heu heu a, kingaina tou thei jel dingin, Lalpan ima hun pui le ti kadoisak thu kahun gen ahi, kakipak hi. Pu Pathen in phatthei boh uhe. Tuin abana President lenu ei tengteng ei kaikhom a, ei pui jel, sun guan noi dai noi a, agim agim ei Haokip te jou ten kijou lou, Pu Kipgen te ahi koi a, ajo bou, lungthah thei vel a lungneng vo. Pu SK kiti jong, SK tournament pa pen hi sam lou in mo. SK ei nu phal pa chi vai e, ei jou ham in. SK ei nu lamsang gol chairman ei pupi paun. Aman chun tua hi nu lam mu lemsa ho le, geldohna le, phat chu ama chun hin kila, phat chu hin kila ta le kipa um in ti. Go le dai kitup le, leu dou jeh hin i vai jei jep tauvin hijongle. Aphat jong hi 11 tiu hin, hijongle kinga khomna chu phat chomcha chu kingau le tu hin, akikhom jat chu i hung tam dom tauvin ahile kipa um lheh jeng e. Nu lam ho jong artist kou ngai louva, hitabang bang nu lam i nei hi vangphat um kisa in. Lasa them ho chunga kipa thu i sei ve. Mo boi in ka boi uvin ka sei ding jong hi hoilang ka gei tam jong ka hete. Ka touna mun uva jong hi ka mo boi boi jeng uvin. Lunghel jong amin, phat chesa hoi gel lai le. Tuni nikho hi ajao khalou hon, ga ve leu chun lai hi asagi vei channa kiti hi. Tu chung sese a nu lam khoma ka ja ve ti sese lungset tah in i khut ga long. Tu chung sese a, a Pathen. Masa pe se. Apa. Koi tau te. Hei ha. Ale, Churachandpur a cheng uva iti dan a, hijat vei lom lom hita a. Tunia hi apatna na pan u ham kidang ka sa le jeng in. Ahijongle, chilai chun media nga hat pon. Hia chu tunia patna hung jao na hiuvin. Na boncha chung uvin ajouvin nu lam paun limna hin bol jongle. Chairman, angol chairman a nei koi jiuvin. Na chung cheh uva kilimna kan, ka khon kan dom chibai kan bol uve. Tu chung committee ho hi, nupate ho jong asei in, i chi chi na jong sei in, nangho loi hi, nangol lou le chi na bol diu ham atiuvin. Hia chu angol thim thim ngen ka hiuve he. Adip dim lou ati hon te se hon na. Ti deu lampang ho ka hiuve. Ka topic a hung lut tang ka ting. Nu lam molem sa ho geldohna ti ahin. Hiche hi lunghel um tah ahin. I ga het diu chu tuni hin i nu lam pau hung pa lou ha. I nu lam pau Limkhulet jong hi ahe um uvin atin, ahelou um uvin atin. Ama beh hi founder member ahin. Ama hi damna lai hin, ahinla stroke ahi jeh in, dei bangin nidang toh abang tapon. Houlim khat, phat khat kapeh got le, anom mong mong hin, thu jong kasei thei tapoi, atin ding jong ading thei tahin. Ahivang kahung teitei ding ati. Ahile tuni hin amel mu in um tapon, phamo kisa lheh jengin. Founder member hi Teiseng Haosapu, i nu lam pau, Pu Thongam Haokip, chule Thingkangphai a, nu lam u Kamsei, kiti hi. Kamsei in eidalha masa uvin, abanin Teiseng pan eidalha uvin. Nu lam u Kamsei thi ni hin kei kaga che thei pon. Nu lam u Teiseng pa thi ni hin nu lam ho jouse thalheng in Saipikhup khat in aga kitom in ahi. Ti jong i geldoh diuva kaga seidoh nom hin tin. Adang jong chu nu lam chu um nante, aumlou, amol lemsa chu aum e. Ahijongle, mi jouse chu kihe jou jai lou ahin. Hijongle, i geldoh jouseu chu, le amani geldohna phat chomcha minute 1 lhinglou hijongle, nei u tin, aphat chu keiman tou taute ti phat le hin tou diu hin tin. Nu lam mol lemsa ho geldoh nin ngailutna le jabolna in ibonchauvin ga ding u hite. Thipchen in minute 1 tabang thipchen um u te. Ole, tou tau te le. Chuchu keima phat hin tin, kana phondoh hai khat amin, tu chunga agup veichan na Phailen a nulam khom ibolna uva chun, ina lhendoh ho chu ahe jong um u tin, ahelou jong um u tin. Amaho chu tunia hi aphat u kichai ahin. Amaho chu amin u toh hin dindoh sah ing kating. Kei chu kahile chairman angol pen pa chu kahitan. Secretary a ipansah u chu le Upa Seilet Molnom hung dindoh piu le kipa min te. Abana Finance Secretary Nulam Ngangam hung dindoh piu le kipa min te. Bana committee member Nulam Haoginlen, Phailen. Hoiya um ta, khat pa chu. Ipi te min chu. Min tang se na. Nulam Jangse hoiya nam hem o. Reception a tou ta khu. Reception a tou den tan, namu talou den, ama khu Jangse hin Janglenphai ahin. Chule Nulam Otkhomang Kholmun, ama jong reception a tou hon tai. Chea tou teni khu ahi jenge. Chule ahung lou jong aumin, Nulam Sojang jong amel akimu pon, hoiya um ham. Nulam Tonglet jong ahin, ama jong amel akimu e. Hicheng chu, chule, khat Koite area unit chairman Thangneo, Thangneo koi ho te. Thangneo jong chu hin ama jong akimu pon e. Chubana Koite a Thongmang, Upa Thongmang, hung dindoh piu le kipa min. Ama jong ahi. Hicheng chu angol domdom kahi ve. Tunia isei diu khoh pen chu district level a hi kiloikhom hi tu chunga kibol hi atil a chu inupate ho hin agancha hen lang ipi jong achilhum malcha, ahilou ahile teisenga bang chu avohcha chu kikichoh a, aneh le chah sil le chah adang chilhum malcha hi an neite hon jong ana podoh. Amol nom a kibol a jong hiti tabang thim tai ma chu kibol. Hitabanga chu ana kibol a, boilou hel a hi mi jong kitam behseh lou ahin. Mi atamna pen chu Phailen ahin. Mi 400 alhing dem, lhing hih dem hiding ahin. 300 vel lah chu kihi ding ahin. Adang ahin 200, 100 ti ho hi kihi jin. Tu chunga hin, akikihou khom in ahile. Mom thim jeng chu nom pon, nulam achesa um talou hon. Hitabang na phudoh hi, achaina hi jongle, achailouna hi jongle, boldoh lou akhoh e, tia hi kahung lhai uva, kan ngol lhai pipiu le, hichen hi ihung gei u ahin. Hia chu, tuhin Phailen unit aumin, Bijang area aumin, Tuibong area aumin, Koite area aumin, chule quarter a khun, district headquarter sunga khun aum uvin. Kah lah lah jong hi, hiche nulam hi, eiho banga Khongsai nulam ho hi, amun mun a hi um lhil lhel dan ahi. Hichun amaho chu le mi khosung khat, veng sung khat ahi jeh uva chu, iti sei ta, natoh thilbol chu nom ahi. Tahi district level itiu le, en jong nang na kihelou, nahon jong kei nahelou. Hia chu, Koi hi itobang ham ti jong kihe lou hi. Finance report thu chu jou teng le finance secretary pan ahin phon ding jin jou teng le detail a nahet diu hin. Hitia hung kibol doh theina hi koi jeh ham, koi ho chu nahin podoh a hitobang kibol thei ham ti chu ijou teng le ingailhah diu ahi. Tua isei diu khoh pen tah chu, ahah behseh jengin district level hi keiho vang hin thengtah hi suhbei a pha ham ti chu ngaidan kanei u ahi. Ajeh chu ama ama area a um ahi jeh chu. Tu chunga hi inupate ho, tuchan a, tuchan kiti le kasei khel ding ahin, inupa pau khat chun, tuna hi kahung maithei, kahung lou maithei, kithopina themkhat penge ti um hin, jou teng le ijah diu ahin. Inupate ho hi kisoh lou e. Inu lam sung uva, jamtah officer ho, contractor ho, chule police ho, oja ho, ti ho, IRB kiti ho a kona hi, hitobang function hi hung um thei hin, jou teng le ingailhah diu hin. Hijeh chun, i budget u hi lakh khat le akeh ana kigong ahin, jou teng le chong chu ingailhah diu ahin, sum le pai hol hi ahah behseh jengin, nulam sanggol hina, nupateu hi, iti sei da, avangpha ve ti diu ham. Akhongsai chu kiti phot phot na hile, anumei ho chu koite nahin ti jong aumpon. Phung dang ho hi gasei da, Haokip Kipgen, Chongloi Hangsing kiti ho chu, Haokip ahile, koi nahin ti chu hi jeng ahi. Amaho a ti chu umlou ahi. Khongsai tile okay, hi jeng ahi. Hia chu iga che le, hitobang kin inei ding jeh uvin, hia nato thei mo nulam tile. Aji jal a chu vena, hijat toh inge ti jeng ahi. Ajinu ngailutna, aji ngailutna chu apeh u ahi. Hiti chu hia chu hichan hi ilhun thei u ahi. Hichun koipam thusei le, nahon nahi jeh uva nakiphatsei, hung nati mai teng, kakiphatsei pouvin. Hiche hi tuna kipatna hi um kit ding pha isah uvam, pha isah hih uvam ti hi chomcha cha hijongle, tuna hung kikhom ho hi iboncha kei uva chule isei jou lou diu ahin na. Kei vang um din pha kasai atia le, iti bol ding ham ti toh isei diu ahi. Ama vang inu, ama akho le venga unit um tah jeh in, hiche chunga se taute, itiu le khat. Ahilou va le, aum dinga, um ding dei ho chun, vaipoh ding ham ti toh themkhat asei chep jep dingin deium kasa in. Kipah lheh jengin Pu Haomang Jouva kho hung lhung tan. Kipah lheh jenge. Hichun hiche phat chu kahin hon ding ahi. Kei phat chu kichai nailou ding ahin. Phatechan hin gel uvin lang, nulam ho jouse, numei kiti poi, pasal kiti poi. Um ding ding hon hitin, um hen lang hitin kibol hen. Chuta chu boi ahi ahile, district level chu subei hiu tin, mama unit na kiphatechan, kiform det u hen. Tang Joljam area hi um uva ahitai. Tuchung ikin diu jeh ahi, kiform sa a, amaho jong hi unit khat na um kit u ahitai. Hichu hi chun phat hin hong kate. Lungset tah in, idei jongle kadei e tiu tin, idei lou jongle kadei poi ti chu, ajeh chu sei u hite ti chu. Hiche hi bou e tuni kikhopnau thupi pen chu. Ange, ange. Numei hon jong jahcha lou helin. Pasal hon jong naji u mo kicha ding uvin lang. Pasal ho hi ji kakicha poi ti cha cha hi, ji kicha ngen hiu chu. Themkhat iga kihon theina diuvin neokhat kin share hin bol ing katin. Jaum tah Pu Chairman phat ipen kakipah in. Khongsai nulam jouse kei jong hi Assam a kona hung kin kakiletsah kei in. Kathanom beh a kahin del ahi, kahung kipost a kahin sei. Eiho hi kida jongle, ijiteu hi kingailu behseh nauvin, ajo da, da ti kagingmo thim in. Khongsai tia nulam iti le thita jong atiu ahi jeh in. Achu negative hin sei pong katin. Pha kasa e kei vang hitobanga iga bol hi. Ahinla kadei dan hi. Kum li dan, ibol 2017, 18, 19, 20, 21 ahile. Hia chu phat jong sao beh a chu kana het lou vang hin tin um hen lang, Tengle tua zone, a zone pa hi hon, eiho mama committee chun, a area chu sem u hen lang. Tongte ka neo pen a lai Jangphai banga chu tama tam keu chu ko kom lang. Tu chung ahi phat na chu WhatsApp he si. A seiphung hat chun hat jing ahin na. Ahinla tamjo hung lou. District level chu len chu kasa a tho ahin he je chu phang te la. A ning chong a hung chu mi mo na bet bun hen lang hao hen lang vanchan phai jong le nu lam khat chu nu lam ka hi e tan. I ga hetsah ken kapui, ken kapui, kum sagi vei na na man vang uva, o hi keiho koma hin pha pan pan chu tuan. Kum sagi na nei u nau chun ta eija pan pan hi le keiho na ta, Churachandpur a um kit kit jong le eija pan pan le. Pha kasa in, themkhat lamkai hon, ama zone chu area chu hin sem to hen lang, amaho area chun mo hin kipoh deu hen lang, area khat information kium hen lang na. Cha kon chun kihen lang, a kum jong hi kum li, World Cup kum nga hile ho kum li abol utin, amaho sang chun ma deuvin kibol le ti chu kadeisah na. Phaisah uva hile kahin tia, themkhat ga kihonna thei diuva share kahin bol hi kei jong Khongsai nu lam chu katha nom e. Kaloinu kangai ham kahe he a. Ama hin angai dehset na hi Assam a kona hi nu lam khop ahin del hi. Hia chu ahin seidoh, alunggel ahin seidoh ahin tin. Ama chunga kipa thu kisei. Kipa e kei jong. Ilou va chapang pen jong leng. Chungchang thudol a. Chairman in phat hon la kasei de kei jong. Tu chunga, che nu lam khop itiu, che nu lam khop pi itiu ham nu lam khop iman u hi. Kei jong tuni kahung patna hi. Tua itiuvin sagi vei na ahitai itiuvin, ajo chu kakhut kadop loi jeng hi kei jong. Khatvei na kahin kei jong. Ahinla tua chu suhbei ding le suhbei lou ding chu, amaho chun agel val le, mi masa, apolui masa chun agel val le, sot jong chu sot ahitan amaho chu, sagi lang kum sagi lang ana po u hile. Khop jong akhop ji u jong chu himai thei ahi. Ahinla abul chu iphudoh hahsa ahin, ana phu ana kiphudoh ngal ahile. Abei ding vang chu ken jong kadei poi. Ahinla kadei dan kahin sei le ken jong. District level chun um hen lang, ajeh chu chu kum li kahepoi, kum nga kahepoi, chuvang chu, khat le le dei jong hung hithei pon tin, mipi chu hung kitou khom, hung tou khom un tin ahin sei uva le phat khat chun von uvin tin, kum nga kahepoi, kum sagi kahepoi, kum li kahepoi. Ahinla, tua iga sei chu koite area ahilou le hoilai, hoilai area ti ibol kit uvin. Hiche area jong chu keiho koite area cheng kahiuvin kahet dih lou ahi. Hiche nu lam kiloikhom hi kahet phah lou ve keiho. Keiho koite area cheng kisah lang ti lhang nom a kho cheng kahi. Ahile hiche chu hi ahile iti dan a nu lam chu ikihol to lou ham na. Tua nu lam khop ibol u hi athupi pen tah chu langkhat a sei dinga chu Thengsel a sei a Khongsai chanu toupha ho chu Simte, Vaiphei, Gangte, Hmar, Lusei, Singson, Singsit, Kipgen, Haokip ngen kihi chu tuna kikhom ho hi. Kei vang chun tuna kajinu nahung lou ding kati chu. Khongsai chu. Kei chang kache ding hi, kei nu lam kahi bou nang nahung na ding thu um heta. Kan dalha. Khongsai chanu toupha sese chu Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing, Vaiphei, Gangte umlou chengse chu ucha pacha ahilou le ucha sopi khat kahina kho kihetto diu bou hin nang hung dorkar he kata kan ta. Hiche chu poimo na. Ajeh vang chun chang reception a kachen kei jong. Ahile jani ni atin, reception hon. Jani kapen. Numei khat hungin, kaloi ho khat, Songsang lang ho, kahetsa khat ahi ama chu. Amit nahung jin, nang ipi nahung bol ham, najipa hung sol tang, kati. Ama Khongsai chanu hi chu. Reception a hung kho dih chan a sei a numei ho nache thei lou diu. Thengsel a chu kasei hi, dihlou ham. Amaho kikou lou chu, tuna hi eiho bou ikikou hi bou chu. Mo a iji teu chu kipuikhom te, tile kipuikhom lou thu chom hi bou chu me. Hia chu ken kalunghang in kei jong, kamin sun o, katin kasuhsa chu. Ngama Singsit. Tilhang nom. Ka phone number jong kape nalai ding kata ka phone number jong kape. Hiche chu hi ding hita chu ibol diu ahi. Pasal hon bou amin dai kho register a kho khum diu chu. Reception a kho. Numei ho kakhum na ding, numei chu Khongsai ta chu la. A Khongsai chanu ho toupha ho che chu hi diu bou chu. Hicheng se bou chu nu lam kiti chu lem. Amahon Khongsai chanu hon alamdoh ho chu. Hiche phung jat chom chom ho chu alamdoh. Hicheng se chu ucha a sopi khat na cheng khom ding le kingailu khom ding ahiuve. Ache dan tah chu. Ale chu hita le, gasei ban gasei be kin sin gasei sao jep meng katen. A area level a chu hung kihom a le area ho chu hung kigom khom, hung kigom khom leu. Area dang a ho Khongsai nulam ho chu, i nulam jong kihe kit talou chu la. Na. Henge a district level a chu sot behseh in tin ahilou le ti behseh in ti le, ati le. Kigom khom a ding chun, khatvei chu district level chun hoilai ham khat amang khom ji u tin. A area ding chun, koite area kihepoi, Tuibong area kihepoi, um hen lang. Hiche a jong chun cha area lamkai ho sese, akilheng doh ho, member ho sese chun, amin u toh, a phone number ho, aumna min ho toh, center tiu tin, district level a lamkai ho toh pelut kit diu. Kei dei dan chu na. Hiche a chu ijemti a, i nulam khat chu athi a ahile. Vangsetna hi mona khat anei ta le. District level a hon ahet het diu, het teitei diu, ahin het het leu. A area level a lamkai ho chu hetsah kit uva le. Amaho se chu area level a mi khat ache a le area min a che ta chu la. Kei kache khel khel ngai talou chu la. Kei nung katum hi jeng chu la. Hiche na dinga chu poimo ahi. Adih chan a sei dingin. Agam chu len be ti uva le vang area a chun kihom khen ti uve. Area lamkai ho jong chun amaho number toh, a phone number toh. District level a ho lamkai ho apelut diu kadei e. Ti chu kaga sei in area level a akibol e tiuvin area level a ho jong kahet phah lou u ahi keiho hin. Tua a district level a bou chu um ham ti kahet nauva kahung u ahin. Atua chu le aga sei kit uva le area level a jong i um dan u ahin. Ache area level a lamkai ho chun ipi nabol uva, keini hung holdoh lou uva. Na. Thil che dan na kati hi. I nulam chu kiholdoh ding ahi. Chupa jeh a chu neo chu khat khat asei in, mihem hin asei khel um le kingaidam hite ve, aum ding kadei e. Nulam ho, anumei ho nin thei da uva nin nodoh diu hile kilou thim in ahile. Ni deldoh kha kha uvin nati ta kahung dindoh jing. Keiho panglou a nangho seh seh kisuhto ding chu kagel u le kadat thei lou dan u ahi. Lungset tah in keiho jong nei jaosah jiji uvin ti hi masapen a kahin sei masat pen hihen lang. Ikhat ajou teng le second session phat le, ni thei da kei vang uvin nute ho nanu lam, alamdoh ho jong phat khat neipe leu chun ti hi phat jong kahin kithum paipai u hihen lang. Tua chu ahile agenda tabang ahin nai kihounau ahi jeh in chua chun hung lut pai jeng ing kating. Ajou a nan seisei u le number 1 a chu aum le umlou ding ahin. Chuchu aum teitei ding ti hi kaphut u khat ahin. Chuteng le aphat hi kei jong Lamka kium sot tah vang hin kajao kha hin, kei jong hi tuni a masa ni pen ahi nalai in, nulam mit a kajao na hi. Chulai khun kakihou uvin ahile, kum 4 dan tabang dan deu a nan sei u le, kajet kavei a tou ho hin, ana kithidoh tah tah tiuvin, nom mong mong lou dan u ahi. Keiho leng, kei a pat a chunglang se hin, kum seh a bon bol ding. Kathi kah uva hi jao ata jao man teitei ding katup u dan ahin, chujong chu kahin seidoh nom hen lang. Ipi atam jong chu saupi tahtah in nei bol dau te ti chu kasei nom ahin. Chuteng le, athumna a kasei nom chu, systematic deu a um hile hah lou ding ahin, systematic lou jeh a hah hi dingin kagingchan, lamkai ho a ding hin hah mong mong ding ahin. Tun ahung baina ding khat chu, ihin bol uva ahile, iti bol ding ham ti jong ahung jao jeh chun hin sei leng neo khat idea share kaga bol nomna khat a chun. Tua chu a area, Bijang area, Seilai, Phailen unit, hitia a unit jouse a um ahi jeh chun lamkai akilhen teng le a area a chun khat khat chu a chairman ho sese chu a district level a chun lut hen lang hile boi talou dingin kagingchan, hiche system dan chu pohdoh thei hi ding ham ti chu neo khat idea kaga share ahi e, kakipah e. Kipa um behseh jengin tuni hin. Nulam ho kikhop khom ni hijongle keiho numei ho jong kathao nom e, kathanop u vetsah in. Kapon veu tah kahung nalai u ahi. Tokah tah jong, ni tah jong hilou nalai, kanam pon chen cheh tah kahin kichen uva chulai hi, nulam ho kikhop khomna kahung pan u ahi. Hijeh chun nulam hon hitabanga program nan sem jeh uvin, keiho ning kachongcha khat na um hon jong na, hitabang ha, kum sotpi u le nao koimacha, ka sopi ka sanggam kihelou ding tam ti nunga jong tuni phat a hitobanga hi program nei hin gon uva, keiho ningkho chonga umte ho jong hitobanga hi, ka nampun u toh ka pasal te ho a dingin nulam hijong leu chun keiho numei ho a dinga jong ka sopi numei ho ka hung kimudoh thei jeh uvin, hitobanga program hin gon gal a, haosa in hiche lai khomun eihin phalpeh a tuni phat a, hitobang kin loupi tah te eimusah u, hin gongdoh tu lamkai ho le Pa Pathen chungin amasapen in kipa thu kahin sei in ahi. Chutah le, tuni a hi asagi veina hiti jongle khatvei hung kijao panpan a, hai ding, bol lou ding, natiu le nom kasah thei momo hih uvin na. Ka nom momo hih uvin. Ipi bol a kihai ding ham kipan panpan a. Kihai nai sai lou ding. Ahai hai ding. Ka sopi, ka numei chanpi ho hai hai ding. Sei tau koi ham, ihai lou diu a. Anopna thei chan a ibol nalai diu ahi. Hiche sanga nom jo hi. Ajo apan kum 4 den ate kei vang kum 4 den jong gamtha kasa behseh nalai. Ka nom momo hi. Hijeh chun kum 4 den jong ti dau tin. Kum 1 den a vang chu bol vang chu hahsa inte. Insung khat houbung khat jong na, kiloikhom vang chu hahsa hijongle, hitobang hi bol a iboldoh a, min masanga, imi masate, inu ipate hon ngaitona ijat ham lungthim ijat ham khat hin senga vaikhonung ding chaupi tah hin gel a ahin bol a hile, eihon jong thisah lou hamham ding pa hi lunggel u hitin, chutah le kum 1 den, kum 2 den, ahilou le kum 3 den beh in bol go hite. Kum 4 lom lom jong asao behseh na. Hoti lou ahile, isopi unau jong tu kum a kimu chu, khovel ibol talou diu kum 8 le koi ham kihe kit talou diu chu o. Hijeh chun athei lai chan in, kum 2 den ham, kum 3 den ham beh in bol u hite ti chu, ibol teitei diu ti kadeisah jeh a kahin sei ahi o. Chutah le, kasei nom kit khat chu, hitobanga hi min, lamkai loi upa te ho lunggel thei tah a program ahin gon uva ahile, ibola tuni phat na hi koimacha nute ho kasosalna ahipoi o. Inam pon cheu toh kichen u hitin cheu hite. Nati lou ham? Katina chu nang koi phung chang napon veve tang. Koi mi koi koma nalun hi kihe ding. Nasopi nasanggam kihe ding. Nang Gangte Vangphei ma Lusei Paite hung kihe tave ta. Hijeh chun napon ve almirah sunga nakoi a, ukhu sunga nakoipeh in chu. Tuni Khongsai nu lamkhopna hin chengin. Kei bon kaboina lai jingkah chu. Thadou pon kachen ding ham, Vaiphei pon kachen ding ham. Kalung boi a boi na. Ipi jeh ham itile, hichan hi Khongsai nu lamkhop ma kijao khalou. Min in hena hile, kapena nam pon jong kachen nom. Ahile, kalhunna nam pon jong kachen nom na. Hijeh chun, tunia hung ho hin, kasosalna, kagotna na, mi lah a kajumson ahin gel pou tin na, kadeisah jeh a kati ahi o, inam pon chen, ilhunna nam cheh chu kichen u hite. Thadou a, Saipikhup, Ikhup jong um chu na. Vaiphei a um chu, Gangte a jong um, Lusei a Mara a jong um chu. Hiche chu kichen cheh leu hin, imel u jong hoi intin, lom jong kilom intin, tuni phat na ipasal te ho jouse jong, eivet ding jong kilom intin. Kalungthim a um intin, kahin seidoh ahi, seithem hih jongleng o. Chutah jongle. Kaumna hile na Pengjang. Chulai ikeng chu khat a Pengjang. Na. Chutah le, ajou a unit na natiu chu keiho lang sai khu, tukum hi sagi vei lang seh na mang jong deu chun khatvei bou bou nalai jeh in na, kahepouve ahile, unit chu nahop ding uva ahile, Pengjang, Toubung, Kangvai, Kotlen, tila ho khu, ami khu kigom khom ding kaum behseh na ahiuve na. Hijeh chun unit khat a nahop uva ahile vang chu, aumdan chu koite area khu ma nahop khom diu ham, ahilou le nahon, Kangvai area hop ding ham, Toubung area hop ding ham, Zalenphai a hop ding ham khat chun na. Neihin gonpeh leu chun. Atheng le pi khom hem unit kihom lou itin district level a ibol uva iban um khom khom mo jong le nom kasa thou thou e. Kangvai unit abol ding tina ahi chu mo. Kipa. Chu a kahepoi, nang ngaidan dan hi mai he mo. Nang phasah dan hi. Tu agel kha la hetthem u ngai ahi chu. Apon ve hile eu Vaiphei Suantak Thangsing, Thangsing Thangneng ti chu. Thangsei chan a, Baite te chan a hum a, ama representative a hung ahi ti kha i hetpi u ngai ahi chu. Hia kha, a ponve hi, Vaiphei ponve ahin na. Hia chu tuna hi a loipa hung a? Ka loipa hung lou tuni mo. Ka loipa hung thei le chu ka kipah mama. Ka kipah behseh de ka. Ka loipa hung thei lou. Tua hi, chomcha khat Vaiphei pao a an sei de he, tun Vaiphei pao. Ti gol a hi mo, nu lam kikhop hi ka loipa he kha nai lou ahi chu. Adik hi. Ama le he lou ahi chu. Ahile jan tah a khan group a khan, vokcha em dan ho, chanu te ho, le um chom lou, anu lam chanpi te ho kha mo, a fel dan kha, a umna khan phone a, WhatsApp a ka vak thot in ding ka gel ahile. As nau Khongsai numei ho mama la fel se ko e tin tin mo. Hallelujah. Ken le Khongsai numei ho hilou. La nu lam chanpi. Kei a dinga le ka nu lam hile nao a dinga la nu lam dik dik. Ka pasal te ho chu la nu lam te ahi chu. Ka ti ti ha ka vak gel a dik hem dik lou hem le ka he dik po mo. Ka he dan dan chu ka loipa chu ka vak gel ahi. Ti chu ka gel. Ama le umna mun a kipa khan a thanop dan kha hung gel a mo hile hung thei po. Ka chun ka pasal hung thei lou le le. Tuni hin kei beh hin ka mel ka va lak lou chu poimo ka sa ji gol a program hin haksa tah ka hung gong lou kha mo. Ka ti ji ka chu ama hung lou le ka ti kei hung pang ka hi e. Ka kipah talou e tuni hun a ka nu lam, nu lam hung khom, ka sopi numei hung khom le, ka pasal a dinga nu lam hung khom ho jouse, ajo le program hung gong gal doh a, ngaitona hoi tah Pathen in maban in le hung pe hen lang, ajo le KNK ata kha. KNK Khongsai numei kiloikhomna hi damsot hen lang Pathen in ima ban un le ima hung pui cheh ta hen. Hichan chu ka gel thei hen ka kipah hi o. Khut bek pi. Khut bek pi kiti ve le. I kin gon chu ve leu chun pung 1 hi second session kipatna ding ahi jeh in, chairman pa in themkhat ahin no ding chu ka dei in na. Ajeh chu i pu teu chief guest Jin Gun lang kiko hi ahung lhun phat le hiche hi kisei le nong kai ding ahi jeh in. Hilang hi nei jom ding, nei jom lou ding ham ti chu aman thugei lhina hin nei gang hen lang hile phan tin. I sei sei uva hile, Israel te dan a numei le chapang sim lou i hin ti doh kha diu hi ti jat na men. Ahi hile, Bible a i mu banga numei le pasal nupa kiti chu ni hilouva khat ahi ti chu i chepi jeh uva chu. Ahi deh deh a numei bei hin eiho hi i hithei mong mong pouve. Job thai kon jongle in jite kikonsah ahin na. Teng le lenkhomna, thi lenkhomna, ahilou le ipi lenkhomna hijongle numeite bou che ahi. Adih tah chu i sei a le, Khongsai chanu ho kichenpi jouse chu nulam kiti ahin. Hijongle, apasal chu ahung a le numei ahung sa ti ahi jeh in, akidei pen tah vang chu pasal ho sese hi phung chom chang chom cheh kihi ahi jeh in. Kimelhet ding, kingailut ding. I jiteu chu le, kei hijongle, Khongsai chanu hi tia akingailu sa hi chu. Adang ho chu phung chom chom hi uva chu, i ji ho jal a chu kingailut diu ti ahi na. Hiche chu hop len tah a lamkai masotna pohdoh ahi jeh in. Lamkai hi vang ahah mong mong in. Adeh deh in, a committee kigong beh jong hi kihoukhom ni ti phat le kikim dil dil le pha ahin. A committee jong kikoudoh jou lou hi phat le chairman secretary ding hin ahah mong mong in na. Hia hi 2008 na Phailen a nulam khoi bol uva chu tua lamkai cheng hi election kibol jong ahipoi. Lamkai masa hon hiche amaho hin pu le, hin gel khoh uvin tin, hin ngai khoh uvin tin, phante ti chu nomination eibol tho, nominate eibol tho ahin. Akinel jong, akinel man pon, mipi lah chu aphondoh uva. Hita chu hung um kha ahin, kum 13 tabang hi chairman pa toh mipi sou hi katham hon ahin. Thipchet a ka um hon. Ahile tukum bul langa chu kahung kihou mat mat uva hiche hi. Einin jong ipoh gih i le lha lou le, eini khona thil aman kei ding jong chu akilom hi kati hon a. Pan kahin lah hon a, insung kin jong kidel thei talou. Lhakhat lang hi jingkah nilhah hita hi kilhai a. Abang le keiho jong hi kakinah deh deh jeng u. Tunia jong ija kahet ham. Nulam ho jong hi tohkhompi ho alhase khat le ni um mai thei. Hichu ikin ho lolhing kha hile ti gelna jeh ahin na. kimuda kihot ji ahipon, kakipah lheh jengin nulam mi hijat kamuna, kathanom in, ipi hile, i agenda u chu sei chen u hitin na, sei ta chu che jom ding ahi ahile, abol ding dan ho chu chairman in hin conduct in tin, tin le, ajo second session a hi kin thempu in vangboh thumpi na ineipi diu ahi jeh a chu. Eiho Churachandpur District a Khongsai chanu loi jouse insung Pathen vangboh channa dia kin thempu kikou ahin. Hiche lang chu che jom ding iti uva ahile lamkai ho chu chat chun pan pang man le ti chu lunggel ahin na. Che jom ding hi ahile lamkai hon hiche chu ipi ti, koi koi chu pang le pha ham ti chu hin geltoh intin. Hiche chu ijaosah man diuvin pung khat lhing ding, pung kavet le, ipu te ho, jin gun a kikou ho hi hung mo chop lut kha leu, eiho langa ina kichai man lou a, boi jep kha dam ti chu kahung kino jeh a, Pu Chairman phat chu kahin no ahin, seikhel seiva um le kingaidam hite. Apha e tun Pu Haomang, Nulam Haomang, Zouvakhu, tun, Zou speaking te ana ngai khin khen vo. Khongsai Nulam khompi pen, Pathong offline kana mang kha, nom mama. Tua hi kum li li na jiu le chate chi ma banga a si mang kium ta di. Tua sanga hi asao pen kum ni dan kinei jel le ka dei a. Ajeh pen i kimu tam le nom in. Khongsai Nulam khompi mang kha lou na vai le len lai tan vau ta ka jia. Ajeh pen kina khau mama in mo. Ding lai in phai a Polo Ground Hotel a hi Paite Khongsai khat le Khongsai lang khat kimun in. A kihou, ana lai kihou a le Khongsai kahi chi ang kihet un, ang kithei un hi. I nu le pa te damna lai mu kichin lai via hi. Huchi tua kingaina na lian hi jeng in le a kum jong hal sau da vai len. General hi mai hen le, general kum ni dan in kibol jel le. Tua mi kei de hi. Nuphal pa nang gen, adi adi ve ve hu. Tun, Nuphal nang gen ut le ni, nang hahsa ta hung pe, tomno khat nang ngai da hung pe gen lo. Nulam pan ko doh jin. Bol pai chu pha in. Adi a, atha a kimu teng le ngailutna jong tha jui in. Ken jong ka dei hi. An kum ni vang chu lamkai hon, an po jou di vem ha tho hen na program sim khat hi. Kum thum bang le chu kei ngai dan in. Lamkai hon go tup dan jong kitu dem ti ka gel in. Thil hi i kimu teng le anom in, a lamkai a po ho ding a ha a tho ahi. Hicho hi, gel le leu tin, kei ngai dan a kum thum hi le apha dem ti hi. He jong um mai thei, helou jong um mai thei hin, hijongle. Masapen a kei min chu hile Henminthang ahin, nei het mai thei diuvin ka pa te ho hi. Isa Zolin Haosate chan, sopinu cha kahin, Pi Khuchin chapa, chule ka pa min chu Paokholun ahin. Tu election jong ahin, chule, district a kimanchah ding dan jong isei dan ho hi ka ngaito ahile. Phat chu ka vet vet na le direct a hung kikha ji chun ka chang thei hih na. Ahile akum ho timing ho chu ahung kisei pa chu, ahung chal tun tun phat na chu dei ngaidan khat ka sei nom jin na. Alhangpi a hi tuni hi sagi vei channa nulam khop ahi vangin, khat vei channa tabang in aum jin, tu chung hi emergency tah election jong hi ibol pau hi neo khat ka deilouna khat um in. Tua sagi channa ihi vanga first time a dinga atamjo hung hi ji hin, hitu chunga lamkai tu sisi hin, eiho dinga athah dan in gel u hitiuvin, hiche umdan hen lang, khovil le hin, bol jom pei pei tin khovil le hin election bol u tin, akum jong hi, kum ni hi dam, kum thum hi dam ti pa hung hi kisei jo le. Khovil jong le hin iman diu ti jong le, tu phat don na hi, alha jong tu lha hi ding, anikho jong tuni mama na. Ti ho hi sao hen, hi sao hitiuvin. Election jong chu bol le le hen. Hiche chu hung bei lam jo dem. Ajeh chu tua hi, i hung khah doh pan pan u hile kilom in. Masanga hung houlim ho jong chu i gal ve na le. Group jong chu i sem mai thei u. Koite area ahilou le, Kaprang area ahilou le, Phailin area, jat jat i um mai thei u hin, i kisem tup mai thei u tan, ahinla. Imacha kihelou hel be jing ahin. Kah lah a khat le ni chun ana kihe jong leu chun, henlang pa te ho hi jong leu chun na, nulam hi jong, i sanga tah ngen chang nei jin pa te kiti tan tin. Hiti jeh chun ka ngaidan ka sei ahin. WhatsApp number ho jong hi tuhin ahithei dan, ka gel dan a chu reception langa toupa khu kichai gangchal hen lang hi langa hin. Hilai lai khu a hin mi um e, hiche che um e, nulam acheng e, mi ijat acheng e ti chu, lai hin report bol hen lang, chi jou teng chule chun, lamkai kilhen diu hijongle, chu chu hung hithei le vang chu, anal a nal kit ding ahin. Chu jong chu umlou a, direct a tai kihel kit u le chun, tua lamkai hin pu ho tabang bep bep ihi thotho diuvin kamu in na. Eiti jeh chu group itobang kisim jongle, amachal ding hi umdoh theilou jeh chu, hiche reception langa file pa dungjui khun, list ilah dungjui khun, hiche dungjui khun report che lang cha, hichea kon chun, area wise ham, unit wise iti diu ham, hiche chu hung um thei hen lang hile jong chun akilom dom e ti jong chu khat kaga sei nom hin tin, ngaidan isei dan dungjui uva chun, kei ngaidan pentah chu hile, tua lamkai pu sese hi umden ding, Covid tu phat December tu lha, December mama hi ding, anikho jong tuni mama hi ding, atarik jong kikhel lou ding. Hichea chu, hiche kikah a chu, iman kit kah, hiche kikah a chu, mipi ho hi, nulam sese hi ikigel diu. Koi hi i area sung uva, i district sung uva hin lamkai hin tuh le pha ding ham. Koi hi eiho unit sunga hin lamkai tuh le pha ding ham ti chu, ikikhol uva chu phajo lou ham ti chu, kangaidan kasei khel ama le, Pathen in kingaidam te chan chu tante. Mi jousen seinom diu katahsan in, hijongle mi jouse chun isei theilou u ahin. Tua hin sei ho chu agel soh kei u tin ibonchauvin. Ama sei chu kadei e, ama sei chu kadei e ti chu i um cheh diu katahsan in. Adingdoh ho jouse hin tu kum seh seh a kijao va, nangho sagi vei najao vang uvin, kei vang tu kum seh seh kahi ti chu 100% dan chu na. Ahia chu bol kit mong mong u hite iti uva ahile. Langa toh ho jong phaten na ngai vo. Nulam khom hi tunin subei pou te. Bol kit mong mong u hite. Ka thanom mong mong e ti a le khotdom u hite. Koi tau te. District level vang, nga tau te, ti sese khotdom u hite le. Kanu, Hema Malini nan dom e. Ahiva unit kan sei chu district level in ga kiform ahipoi. Amaho le amaho kiform ahiuvin, iti sei da, ami jong kihelou e. Thengtah sea chu. Hia chu tuna isei tuh diu kha chu ipi ham tile. Um dinga chu phaisah uva ahile. Hoilai area um nahi ham, Kangvai area um nahi le, tua lamkai ho hin ahung bol diu ham, nangho nakihon diu ham khat. Koite area um nahi le, Phailen area um nahi le, ahilou vai le, Tuibong area na um ham, Bijang area na um ham, hoilai chu na um ham. Tuna hung ho hin, nulam ma lhai kiti hi, alamkai pa mong mong chu ahipon, anulam jouse chu ahi ti het diu ahi. Society dang tobang lou ahi. Apontho papa chu lhai jeng ahi thengtah sea chu. Hia chu, ama chairman hen, ama secretary hen, ama member hen iti le chu imacha hithei lou ahi khat te ho. Khop bol di le bol lou di hi meeting thum vei kakou le WhatsApp group ihon u hin mi 60 le ti ahung phah hin meeting khat ven kikou a le mi nga kakisuhto e. Ale ni ve kan kou kit hin mi gup kakisuhto kit uve. Ale chuphat na nga tau te kati uve. Tunin ahung pon information secretary a ipan nulam u Sojang kaprang sa akhum ahin. Jou le kahung de ti atiuvin. Ahile nulam kei la, khat Pallin langa kache jin kahung thei pon, hitabang um tai kati. Nga tau te kati le. Lam ingah lou beh diu hi. Keiman phone thei thei hin phone tange thum vei kou te. Ahi phat chun a last na mong mong thum vei kan kou kit uva ahile. Ipi ti ham tile. Akiho mama chu mi nga kahiuvin. Chubana jamtah tunia hung, inu Lampau, ST Pauboi, ei District Council a. Ama hile, tuna recording a itoupiu, inu Lampau Thangminlen Tuibong, aman lecturer ahin. Chule Koite area chairman pa toh, Upa Pu toh hin. Amaho li hin in beu e. Nga taote kati le amaho li hin. Nga pote. Pan thei thei pan diu. Ati phat uva chu. Hitabang hi hung chedoh e ti. Amaho jouse jal jong achung uva kipa thu kasei e. Hita chu hichen hi hung cheu ahi. Lamkai kilhen dan gasei ute, election kibol a vote khe dan ti gel hih uvin lang. Ajeh chu ama hi chairman hi he o kiti le, itobang mi ham nahet lou diu ahi. Ama hi secretary hi he o kiti le, koima chan itobang mi ham nahet lou diu ahi. Mi ahin dan um ahin, a business um ahin, atoh mun um ahin na. Hiche a chu chairman thei umin, secretary thei umin, treasurer thei umin, finance thei umin, member thei um ahi. Keiho hin mi kahe pouve kati vang uva hi, akham kham a mi kahe nuai tai. Hichun, hiti hin bol u te pha isah u le, pha nasah nauvam ti chu khotdop kan bol ding ahi. Lamkai hi ilhen tah diu ahi jeh in, akilheng doh ho hi thensona hi ijo teng le kin thempu hin chanute taopihna, nulam ho taopihna phat anei ding ahin. Hichea chu ahin kop ding lamkai kilheng thah jouse hi abona thensona toh akop thah din pha kasauvin, pha isah nauvam o chi. Ajeh chu nupate ho sese jong amel u amu ding chu dei um e na. Hichu hin tin, anina akilhen ding dan chu, second session teng le secretary pa hin ahin phondoh te. Ahin phondoh ding ahin. Tua hi, eiho session a hi iphondoh lou diu. Koi hi chairman dam, koi hi secretary, koi member dam ti chu, hin gong, mi ijat ham khat in hin gong toh uving kating. Hiche chu, second session teng le secretary pan ahin phondoh ding. Hichea mopohna hung chang ho jouse chu koimacha ida thei lou diu ahi ti masa katep masa u ahi. Inop nauvam? Inop nauvam? Pasal lang hon asei hih e. Numei ho ipedoh diu tam le, ijiteu pedoh diu tam, ijiteu pedoh diu ken kahet chu. Ijite lang uva pang diu, koi diu kahet chu ken. Adeh sena nulam hon hin sei uvo, koi tabang a hung kilheng doh um uva ahile, kei vang da ponge ti hi pha isah nauvam? Ahung da um a le aji inung da, idapeh diu ahi. Het nau chu na, hijeh chu ahung da penpen jinu chu, najipa chu kintah na kiphong ngai ahi. Hichu, hitichun um utin, kivel sei lou ding jin khat hin sei beng kating, ahung kilheng doh ho hi, na um umna uva hi, ahung kilheng doh ho chun khop chu, akum isei hih lai uvin na. Sorry. Kum 2 tiloi amin, kum 3 tiloi amin, chuchu ikhon u ga dom ta diu te. Akum hi kum 3 pha kasai. Atamjo chu kum 2 le kum 3 hilou ham. Na, kum 4 chu mi khat bou ahi na. Kum 3 kadei ti seisen khot tom te. Kum 2 le kum 3, kum 2 le kum 3 kan dop de. Kum 3. Koi tauva le. Ale, nangho jong chu nin dom tavang vo na ja lou ham mo. Kum 2, kum 2 di pha kasai ti seisen na khon dom vo. Koi tau te le, koi tau te le. Kum 2 din pha kisai na. Eiho hi officer jong, social organization a jam tahtah jong i um u ahi. Tua hi kiphong nailou ahi. Ijo lang le na, koi chu koi ham ti jong i kiphon diu ahi, ti joh ka ga seidoh nom in. Hiti chun bol u tin, lamkai tah hung kilhengdoh ho chun, tua unit kisei ho hi a area a jao ho chun, a lamkai um jong um intin, umlou jong um intin, Bijang area khu numei ahi, Tuibong area khu numei ahi. Adang a hi pasal ahi. Ahi chule na um umnau area chu na lhun uva pat a na phut diu ahi, ajeh chu um ding ahi tah jeh a chu. Lamkai tah um ho hi lamkai tauvin, ipi an gon u jongle i jui diu ahi, i support diu ahi. Tekah na banga chu tu chunga hi, jole i ja diu ahin, nulam jouse chu rate kibanga hi sum kidong lou ahi. Nulam ngailu ho, sum neidom ho jal a chu mi jat ham khat in registration hi jani ni kibol le ti jong i lung uva i sumil lou diu ahi. Hijeh chun tua lamkai thah in lhendoh diu ho hi jo teng le i phondoh diu hintin, tua pat a chu thil dang second session teng le hin, neina ba ti chu um talou ding ahi. I kitol lou le, i kitol lhah jel jing diu, pung thum a lhah le bu i neh diu, i kikhen diu ahi. Hijeh chun, i area cheh uva, tu toh abah a le, lamkai hin po ding ho hi lungset um ahi. Hijeh chun, i um umna area chu pontho tah a pan i lah cheh diu. Min lamkai na lheng hih jongle, numei jong pan i lau hitin, pasal ho jong na kilhen khah lou jongle pan hin lauvin ti hi, keiman chairman khat hina tepna kan nei ahi. Tunia, agenda u, nulam district level a nulam um ding le umlou ding chu, agenda ahin, hichu um din pha isa tauvin, lamkai chu mi phep khat sen kan suhtoh uva, second session teng le kan phondoh uva, kin thempun la chu thensona i manpi diu ahi ti chu keima phatchaina hitante. Kou Zote la, lasa siam pen a kana nei u, nuphal, nulam jong ka kichi si uva, kou nuphal ka kichi uva. Nuphal Haomang in, Zou chai la khat ang oipeh dingin i kou u ahi. Zou Vakhu. Tangval lai a la ho khat in sang e. Neusena pan golap lanu nahi, tangpa silung kamong jou poi. Neusena deilhen go lunglai a roses pam. Chulouvin pa jingin golanu neidono, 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 golanu. Gamtol thingbon apulin sile am, apulin a don tha kitai. Ibang chun gol nang jong don tha kinin, nuisa kinin, molsa sumai. Neusena deilhen gol lunglai a roses pam. Chulouvin pa jingin golanu neidono, neidono, neidono golanu. Kipa e. Pu Jamkhongam, finance report, thulut report ga ngai lhau te. Kei hin sei ding hi paisa lang ahin, ahinla paisa lang hi bul langa nasei ho banga chu amasa mi hijat hijat tah uma sum kidonga kibol ahilou jeh hin tuni chan geiya hi kiti le reception a um nalai chi hung lut ta hi um ahi a kisutup thei nailou. Hia chu dei banga kasei lhah thei nailou ding ahin. Hijongle audit hi jing le thai le hung kibol intin i group uva hi kahin tahdoh kit ding hintin. Ahin hichea kaseidoh nom hi, tu chunga hi ilolhin nau athupi pen tah hi katahlah nom ahi. Hichun alhangpia tuchan geiya imu hi 150,000 target ana kibol ahin, 150,000 ana kimu jou tapon. Hichea chun tuchan geiya imu hi 121,350 imu uvin, expenditure chu kasunsoh naipon. Bailam pen a hetthei ding chu bong chu akaina toh, ina toh, 55, 55,000 alut in, vohcha 25,000 ana kicho e, ti chu athupi pen tah khat chu kahin sei hin tin. Alhangpia sei ding chun anchang hi drum 80 kg akichon tale, supply anchang hi 50 bag ni akichon, hiche teni chu ahin. Abanin tunia iboldoh lonau hi apatna ajouvin chairman pan asei tan, hiche toh kilhon chun tunia paisa hin toh ho 3,000 apat achunglam hin sei inge katin, adang ho chu nape pouve katina ahipon, mi inbul simna ding chun 200 cheh toh ute ti pa chu ana kisei ahin, ahile hiche sanga kipe jou tahtah tampi pi hin pe aumin. Hichun amasapen a hi kahin dindoh sah te, lungset tah in hung ding chet uvin na um uva ahile, cameraman pan jong eina kappeh uvin lang. ST Pauboi, lungset tah in hung ding masa le phante. Ama hi akichon masa kei ahi, nulam khop ding ti tauvin. Ijat natoh ding ham kati le 5,000 toh inge, atin 5,000 ahin pat e ama hin. Kipa ume, tou kit hen o. Aman, Meitei ho thusei le Khulang Kham, hoitah in kou jeh chun aban ban hoitah in ahung umin. Abana chun B Phaicham a kache soh uvin, Lenminthang ilah uva um a mo, lungset tah in um le hung dingdoh le phante. B Phaicham, Lenminthang, hung khalou hin tin. Aloinu hung a mo, hung ding le phante, ama hin kiphal tah in, 5,000 nadon uvin, 5,500 kapeh ding ahi ati kit in. Amasapan 5,000 apeh le 5,500 kapeh ding ahi atin. Kipah tah in 5,500 ahin pen. Abana hin KIC a jong secretary ahin, Lalkhohou Chongloi, ama koma kache kit uvin, hung ding le phante. Mipi ho, lungset tah in kinunghei o, mi ho nahet na ding. Aman jong 5,000 ahin pe kit in. Tuni hin kamudoh ahin, isopiu Vanlallen Haokip, Solbrook School neipa koma kiche kit le, ama hin 5,000 ahin pe kit uvin, ama chunga jong kipa thu isei kit uve. Aloinu hung khalou ham, ahile ama hung kha ham, ama hi kamu, mel kamu lou jeh in, khatcha hung lou na. Ama hi school abol jeh in aboi in, dei bangin hung jou pon. Kache vai gei thim phat uva chu, sum nadei lou khat ute, 5,000 hung kila u ta, akou vai kou tho ahi, ama hin. Hia chu ama koma kache uvin, aman 5,000 ahin pe uvin. Hiche keu ahipon, ipaisau chu 50,000, 60 ham khat kadondoh tah jeh u chun bolpai ding kiti le, kilhinglel ding ham kiti tah jeh a chu, loan neipeh diu hi, kabat diuva 30,000 neipeh diu, kacha theina diuva kati jongle, 30,000 jong chu, iti le neipeh diu ham ti, kachai chai le kahin peh kit ding nahi tauve katin. 30,000 jong ama khut a, batna kalah uva, icha theina diuva chu 30,000 loan a kalah u hi, batna kalah u hi, khut ga behpiu te um hih jongle. Abana hin, Jangsun Baite hung kha am, amel vang kamu hih in. Ahung lou jongle ama jong hi, aloinu hung am, khat beh hung am, insung mite khat beh hung am, hung lou na. Ahung lou jongle khoh poi. Ama jong hin 5,000 ahin tohpeh kit uvin. Ama chunga jong um hih jongle kipa thu isei uvin ahi. Abana hin Paolalmun hung kha mo. Paolalmun secretary pan sei le phan te hoilai hita ama hi ka melchih te hi. Paolalmun hi hoilai ta, nangho ka chihna nan chi chu. Oh. Ka hung kihop khen u chu. Ajo jona chu party thum a ka kihop uva ka lhai u ahin. Jingkah khat a i che le, in thum in li kal kichun jou lou ahi. I houlim kah ding toh, i dik kah ding toh. In ni in thum i houlim ahile, pung 10 hung gai, hung galkai ji ta. Ji cha ya chu mun thum a kong kihop khen, mun ni a kong kihop khen ta chu kong chi. Ahung lou jongle achunga kipa thu, aman sang thum ahin tu in, kipa thu ya sei uve. B. Phaicham Haosapu, Pu Thangjang, ama jong hi mel kamu hih in, Thangminlen hung am, loinu hung am le, insung mite khat beh hung am. Hung ding hen o lungset tah in. Aman jong 5000 in topi uve. Abanin, Oiapu Hemlal Haijang, tunin kamu hih in, Boisi hung am, hung lou na. Jan lha jong chu program hai kha kha nate kati ahin. Program kahin thot ahi. Jou khat le hin hai kha ne kati. Ahung, jou tin ahung, ahung kha jong hung kiphongdoh kit nan tin. Ama hi ka che uva ahile, atha nom lheh jengin. Kana gel mong mong ahi, nulam khop khat vei beh bol ding ti hi, kana gel mong mong tin, dangka 10000 katoh e, atin, 10000 ahin pe e. Hia chu keiho jong hi, kahung hin hut hut jeng u ahi. Kasung uva hi, ipi ham, agolai jouse jong chu, hung hin hui hui jeng e, achi ho jong chu. Dangka 10000 ahin topi uvin. Ama chunga jong kipa thu isei uve, ajou le khat vei beh a ibeh kit diu ahi. Gollhang katin Pa Henminthang Kipgen Vengnom, ama hi kahet khel lou le SI ahin. Hilou ha. SI ahin, hiche langa umpon. Kangpokpi a um ahin, Kangpokpi a um vanga chu, hitobang tobang thil kigong ahi, kati uva, kagal sei uva ahile. Kei account a 5000 ahin thun lut kit in. Ama vang tunin ahung pang thei lou hile kilom in. Kahet khel lou, insung mite pang thei khat beh. Vengnom a ipu Paongam chapa ahin, ama hung kha lou ham, khat beh hung kha lou ham. Ahung lou jongle achunga kipa thu isei uve, aman jong dangka 5000 ahin thun lut e. Tun abanin asomna ahin inu lampau, Lenmang, Thanglenmang Gangte, hung ding le phante, ama hi aum e. Laiya. Lungset tah in hung ding o. Ama hin, kiphal tah hi, avat vat katu ding ahi ati hi. Ahivanga kitusah nom lou ahi. Kitusah, adang ho jong apang ding tampi um e, tu thei pon nate kiti kit ahitai. Ahia chu, khuti hile, ijat katu ding ham tile, account kan thot ni, nathun khom kham thun u kati le, dangka 10000 ahin thun kit ahi. Ama chunga kipa thu isei kit uve. Abanin, Koite unit a, Khongsai nu lam ho loi hi Pu Pau Hemkholal Khongsai hin khatvei hi chanu Chakouba ana bol khom ding dan ahin. Ahile, katoh nin kache nauva hi, nang hi naphai e. Koite unit sese natilse gam sin koima chan sum ape nom tahih e. Kati le. Amaho dia chu katu ding chu me ta. A inkote koma 5000 hin choi doh vo, hin pe vo, atin. 5000 chu kintah a hin pe kit jeng u ahi. Tuni hin ama hi jou le, ahung le hin tin, ahung lou a jong le, kipa thu iga sei uvin te. Pute ho lah a, nupate lah a, Hemlal Khongsai Koite a um ahi, 5000 hin topi uve. Seipau, Misao, hung am, aloinu la hung am, kalhai le le, kadammo phat na hi, kivahbut talou. Pharmacy khat na kakikap, ta kakikap le, jani khatvei ni jingkah chu hin. Hoiya na um am atin, in del lut in. Dangka 3000 a kapan ding ahi tia ahung pe ahi. Achu i group vang chun na ve leu chun kan so ahi, paisa pe toh kan so kit ahi. Ama hi ka mel kamu hi in, inkote khat beh hung lou ham. Hung lou na. Ahijongle, kipa thu isei thotho uve. Inu lam u Nengthang lungset tah in hung dingdoh le phante. Ama jong dangka 3000 eitohpeh uve, aloinu toh. Abana, Koite a hardware bol, nu lam u Thangboi. Ama pi kamu in, aloinu kamun, lungset tah in hung ding le phante, langa khon atou uve. Ama jong hin, kiphal tah in 5000 in tohpeh uve. Kiphal tah in 5000 in tohpeh uve. Abanin Alal Kom lungset tah in hung dingdoh le phante. Nung lang nga o. Nung lang, nung lang nga ta diu, nung lang nga ta diu, min amu so he. Kipa ume ama jong hin. Janing kah chu 3000 ka in a hung pe nalai, ka don lou e, ka che ung ka che lou. Akisuna a kona chu thanop dia chu hung a 3000 hung pe e. Haoneo Baite um am, um lou na. Ama hi Churachandpur KSO President ahin, boi khat hin tin, ahung ngai jongle jou teng lou kisei kit nan tin, ahung thei lou khat hin tin, ama jong kei account a 3000 ahin thot lut e. Chule eiho lah a jao lou beh, mun chom beh a um, ahi jeh chun ga seidoh ing katin, nu lam u Helen Kipgen, ama jong dangka 2000 account a ahin thot in, adang ho hi 1000, 500, tale 2000 hin thot lut jong um e, adang ho chu ga sei poh da tang tin phat sao beh in tin. Hichan chu ahi. Kipa thu isei na diuvin ibonchauvin ikhut u ga beng kit hite uve. Ajouva, nu lam iti ho hi kiphalam pou hite uve. Ja jong ja da pou hite uve. Common noun ahi. Aneo in jong nu lam iti diu, alen jong nu lam iti diu. Ajeh chu nu lam hi let le neo thu hita lou ahin. He u he nao iti ahile vang chu let le neo thu ahin. Hijeh chun nu lam pa hi common na inei jeh uva chu ikiphat lam lou diu. Aneo pen in jong alen nu lam a kou thei. Alen pen in jong aneo pen jong nu lam a kou thei. Hiche chu hin tin, lai nu lam pa ahin sei khat chu kaga geldoh khat um e. Nu lam pa u Teising Haosapu damlai a chu ihung chodoh ahin ama hin. Ahile kei hin cha ni kanei panpan ahin. Kajahcha thim hiu hu ahin. Hithei lou ding, nu lam u ta, ihung kaidoh. Ahile chu kachedoh uva hi, Teising a hung kibol pan ahin. Amasapen chun kaja uvin, anina a pat a chu nu lam Seikam chairman pa toh hin suhkai, ikai thang deh hon ahin amani hin. Amanin seile, ipi jong naboldoh um ham eiti mai thei in, ikai thang deh hon kiti le, kisei val lou mai thei in. Ahile, ama nu lam pa u Teising pa ahung um talou phat na chu, ta nu lam pa u Seikam in ahin poh le, Phailen a in bol uva ahile, a last chu 2008 ahitan. Tulen a khatvei bol uvin, tale Teising a vei ni bol uvin, Tulen a khatvei bol uvin, B Phaicham a, Molnom a, tale tua toh ibol kit u le, hiche chu ahin, sagi chan veina ahitan. Hiche chu hin tin, tua pat a hi ikihetto uva, hoilai hoilai hijongle, ikihetnauva chu alen aneo lou nu lam ikiti thei u ahi ti chu chomcha kaga sei be hin tin, ikipa nau finance report hi aboncha chamkim tah a kapeh thei lou ahi. Ajeh chu chulanga jong reception langa hung lut nalai, ahinla tuchan geiya hung lut pa vang chu 1,21,000 hung lut ni, i target u hi ilhin nailou u hin, anem pen a lakh khat le, kakhut dan a hi 1,30,000 inei lou uva ahile, deficit ilhah diu, ibat u jong isah jou lou diuva din hung ding um u hin. Hichun ihem tia, hitobang dinmun ibol u hi ivet uva, ahung kitup mo a jongle lamkai khat le ni toh ikihouto uva, achaina khat chu isem diuva hi, vel a kahin nge ahin tin. Seikhel, seival um ahile, Pathen min kingaidam hiti utin, hiche lai hin record um soh kei in, hung kiso ding ahi, phatechan tah in hung kibol in tin, hijat imu uvin, hijat expenditure ache in, hiti chun, inu lam khop mu hi pha isah uva ahile chun vang chu hung um den pai in tin WhatsApp jong. Pha isah lou uva ahile kei gel dan a chu jing le thai a khu creator pa toh keinin suhmang ding hitam kana ti ahin. Ahinla pha isah uva ahile chun hung um den khat in tin. Athanom tampi jong um in, ichan chu kaphah in ti, kakipah e. Special number khat ga kou utin, Naotheng Tujang. Amul lhanga sang kajinna gam, lungdon kana eibom jing e kahinkho. Pel ding kanom, gimna leiset hi. Sugam lum kalhun ding le, Jesu kana bei jing tin. Seraphim ho la ngei jom in, van kelngoi nou la ngei sa in, Jesu kana um talou ding chu a. Muna ding umlou hi leiset hi. Lungjin mitlhi abom jing e kahinkho. Pel ding kanom, gimna leiset hi. Sugam lum kalhun ding le, Jesu kana bei jing tin. Seraphim ho la ngei jom in, van kelngoi nou la ngei sa in, Jesu kana um talou ding chu a. Kana muthim hi kapel ding le, lhadam changsa mithengte nei lim untin, nopna kimlou kipana kasan ding. Sugam lum kalhun ding le, Jesu kana bei jing tin. Seraphim ho la ngei jom in, van kelngoi nou la ngei sa in, Jesu kana um talou ding chu a. Pathen loupina chang. Khat le ni um nalai in. Inu Lampau Thangminlen lungset tah in hung dingdoh le phante. Ama hi higher secondary lecturer ahin, aman jong 5000 eitopi u ahi. Ama hi kamudoh ahin, Nu Lampau S Pauminthang hung loupina, hung a. Hung a mo, lungset tah in um le. Ikisosal nau hipon tin, Khongsai nu lam ahi nom dan chu S Pauminthang loinu hi eiho ahilou ahi, eiho mi hilou ahi. Ahivanga chu Khongsai chanu kahi ding ahi, tia hi Khongsai pa khat koma chu nachanu a neisim ding agati tah a chu Khongsai chanu ahin, S Pauminthang chu Khongsai nu lama hung kila, ama jong tua hi 4000 ihung topi u ahi. Ama hi gasei dinga chu eiho hilou ahi. eiho hilou kati le pao dang tho, Vaiphei Gangte jong hilou chu, min khel khel chu kasei doh da jeng u tiuvin na. Hia chu Khongsai nu lam hi nom jeh a chu, hiche chu pot nei, hiche chu angailut dan chu chu ahin, 4000 ahin tu ahi. Hichan chu hin tin, tunia artist ikou ho, kiti jeng le kisei ho hi, inu lam ngen set ahin, koimacha mun chom a kikou jong umlou jeh a chu, naote jong hin lang koi jongle, china ding ahin kipaman jong ana kisem lou ahin, ina gel them diu, jou khat le kipaman asem pouve, ti khat chu ana sei geh diuvin atin. Iham tia khat le ni in nupate ahilou le koi ham khat apeh kha a jongle kipa um ahi jenge, ti chu hin ti. Hiche chu kasei hin tin. Second session ipat kah uva hin jun thanom, akisutheng nom, kisutheng utin, chadon nom jong chadon hitiuvin, chomkhat kilhakang hitiu. Hung a, hoi ama. Hung le phante, S Paominthang, lungset tah in hung le phante um le. Lang hung hon u. Athu kasei jo, ite na khut chu la doh, na mu chu la doh tang o. Lai chu nei topi on to, athu kasei jo, ite. Ama sung chun tou jing hon o. Hichan chu hin tin tun ikilhadohna diuvin Pastor Jalalin taona in manai le khatvei kilhadoh hitiuvin, kisutheng nom, kisutheng hitiuvin, chadon nom, chadon hitiuvin, second session ipat kit pai diu ahi. Hichan chu hin tin. Hilai khun cha um e o. Kipa um kasa in, ipute ahung teng nop nop kisei thei lou ding ahin. Lungset tah in athai ne dom sese, ji hin kipui sese ding u ti. Pasal toh, kaloipa toh, kaloinu toh, kahung e ti jouse ga ding u ti. Ahung lou ho kivetsah u te. Kipa um e le. Ina topi tauvo. Pathen koma taona nei u te. Ngailutna le lungsetna le khoto le jangaina a dimset ka Pau ka Pathen u, na lungsetna nei chan uvin, Khongsai nu lam kiloikhom hon asagi vei chan a ka man nau, ani khat ni na lhacha pu in, hondohna hin nei, phat bih khat chai thei nei koi ka kipah uvin na min ka thangvah uvin ahi. Ka kimanchah nau sunga ka bolkhel, ka tohkhel, ka seikhel nangman nei ngaidam un lang. Ka seikhah ho na loupina dinga kingailutna cheh u le maban ka kalse nau a hoijo cheh na dinga phatthei nei boh ding ka taovin ahi. Ban hung kilhadoh ding ka hiuvin, ka lut kit toh ka siva Lhagao Thenga nei umpi uva ka toh ding ho ka chai theina diuvin nangma khut a ka phat u, ka chaisau kipa thu sei pum le maban na khut a pidon ei ngailu pen ka Pakai Jesu min na koma ka hung taovin ahi. Amen.